Para pamiarsa sareng sinamian sané kusumayang titiang. Sadurungé titiang nglanturang purwakaning atur, lugrayang riin titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Atur pamaksama titiang. Pinaka panglantur semeng. Titiang saking Sekaa Drama Agung Swastika Budaya. Wenginé mangkin ayan ngaturang sesolahan drama agung sané mamurda Kebo Cemeng. Kebo Cemeng. Kebo Cemeng. Ritatkala titiang nglanturang ayah-ayahan drama Para pamiarsa sareng sami. Wantah asapunika purwakaning atur. Moga wastu. Sangkaning suci Sang Hyang Ida Betara Betari sami. Ratu para pamiarsa sareng sami. Sapunika titiang saking Sekaa Drama. Mangda sareng. Raja Besar Kenci, ini sanja luas melali. Urat cawang likas kobong, tekan iwang papas idadong. Likas coklak kueh cubit, nas bongklak bebeh. Besar coklak maringgit jani ajak ke rumah sakit. Kenci kenying urat kobong, aki ngeling bat ngandong. Kobong nekek pis nem, dadong ketek kenyem-kenyem. Duire sampun dadong ketek kenyem-kenyem. Kesamprangan gandeng dadong, tepuk tangan dong. Ketemen ngalih bata. Ketemen ngalih bata ngaba bias. Ketemen ngalih bata ngaba bias ke asrama. Tiang demen di Uma Kuta antusias nonton drama. Sangkaning dukungan Iratu Ida Dane titiang puniki, suryan titiang, Gustin titiang, titiang luar biasa niki, sangat acungi jempol Iratu Ida Dane titiang sareng sami. Kayun ngajegang seni lan budaya drama gong. Kerjasama taler antuk BPNB lan TVRI Bali. Luar biasa. Untuk Mangda Iratu sareng sami pawikan kawentenan titiang, titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semelengete Dongge Teloman. Luar biasa. Wantah demen titiang ngliwat, titiang demen ngaturang ayah niki ring Ida Sesuunan, niki ring puseh, ring dalem, ring Bale Agung. Wantah demene misi sebet. Sebet titiang ngelah dasar nyama besik yen ngija aden mantan itu. Oh. Sing ada yang ngitung. Oh. Bocok nyebar. Adi nyebar né bocok-bocok. Wah, bocok né mau bunuh, kan lek ati né, Bos. Bos sebaran kan caru. Artiné yén mau bunuh né bocok-bocok, bocok buang. Aduh, suksma ring Ratu Ida Dané masyarakat Désa Adat Uma Kuta. Kuta. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Ikhlas ring Ida Désa. Désa. Seluruh makejang. Satu-satunya désa ané nyak ngajegang seni budaya. Né ton désa satmaka contoh di Bali. Apa bin penyanggra luar biasa. Penyanggra luar biasa. Wow. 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 Membunuh geng ini nih. Oh. Iya, ketua geng. Iya, ketua geng. Belum. Bin mani ganti adané nah. Dong adané belum. Hah? Biru dongker adané. Dongker batu jadi. Luar biasa. Nah, Désa Adat Uma Kuta. Désa Adat Uma Kuta. Kasarengin kerjasama, kasarengin antuk TVRI. TVRI Bali. Nomor satu bangsa. Nomor satu bangsa. Bin besik BPMB. Badan Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Bali. Suksma. Apa beda ini cuma dengan apa? Oh, iya. TVRI ini, TVRI ini. Iya, dong. Bulan November nih. Oh, bulan November nih. Iya, dong. Dari analog akan menjadi digital. Oh, TV analog dadi TV-nya. Digital. Digital. Ini model yang sendiri. Nah, jangan, Regi. Oh, dia ya. Ketika sudah dia digital, digital, satu kelebihan apa, Ji? Baik, deh. Gambar lebih jelas. Gambar lebih jelas. Oh, suara lebih jernih. Suara lebih jernih. Teknologi lebih canggih. Siaran lebih banyak. Nah, berarti migrasi dari migrasi TV analog ke digital. Luar biasa, tepuk tangan, tepuk tangan. Nggih. Jaga-jaga, orang. Iya. Beli nasi. Hah? Beli nasi. Iya. Ini dagangan coba. Oh, dagangan nih. Adi sing orang ini nasi. Ini aja kamu nak hujan balas yang lagi. Sandal pekat. Sandal pekat, beli nasi. Pasang seduk. Beli nasi, Cang. Ya Allah, oh. Baik, pesan dagang nasi. Kéngkén to modél. Hah? Adi baik orang dagang nasi, Ji. Adi baik orang ci dagang nasi. Bu, Bu, beli nasi, Bu. Kenapa? Enggak, Cang, itu, Bu. Oh. Bu, beli nasi, Bu. Baik aja. Padahal cang lagi nasi kucok genep sama. Apa mau, Ji? Jukut misi, sambel misi. Wih. Wih, lengah kontak wak beli nasi. Magenep, ah. Bé misi, jukut misi. Oh. Duh, baik sana bang nih, Bu, cang beli. Duh, beli. Duh, cang beli. Bungkus, bungkus sih. Nasi ini nyampen, beli sambel enak. Ini mau bungkus tuh pun sambel. Engkén. Nasi nyampen, kertas minyak mau batik. Lengkap nasi. Aduh, Cidok. Nasi nyangket, kertas minyak mau batik, atengun. Atengun kan nasi. Sing bayi, sing makan, bos beli. makai. Pasang seduk ujan-ujan. Oh. Oh, angkala sandal ci. Seret ugat sandal. Oh, ugat. Ini cang sandal samping né, buin baik sandal, kan sandal. Engkén to. Bu, beli sandal sih, Bu, nggih, to, pilih to. Dua cang, Pak. Meli sandal, sandal ci lengeh. Cang lén, cang meli sandal, pang to cang meli sandal. Cek sing kaén anu, cek inget lén, cek inget patuh sandalé, Bang. Bingung cang. Setiap cang meli sandal, sing taén, artiné cek sing taén. Kalau sandal dari itu, Bang, aku kalau sandal. Adi sandal. Cang meli sandal. Sing taén patuh cang meli sandal. Bang, oh, kén dagangé. Di sana. Mesti patuh, Bang? Yén patuh, yén sing patuh, yén sandal. Yén di sandal jelas sing patuh. Yén patuh nyaluk sing idang. Pasti lén aja. Oh, kanan ya kiri. Ada lengah, cing, ngareng, lagi. Meli nasi magenep, Bang. Ini nang lestarian budaya. Oh. Ini apa namanya, pariwisata global. Pengaruhnya penting kan, kurang aktif ini COVID deh. Beklo ya pandemi. Kawan cia dan ini. Covid. Hah? Covid itu. Susu maro. Oh. Thank you. Peter and Thomas. How are you? How are you? Fine, fine. Harus aja. How are you? Fine, fine. Becik-becik orang. Baik-baik. Oh, baik-baik. Thank you for coming, for watching our performance. This the traditional drama. Drama gong. Apa? Ngomong apa? Suksma. Nah, nah, nah. Mantap. Eh, manis ayo, aja, kamu. Umah Yuna. Lurus jangan deh. Malu. Keluarkan kemaluanmu. Malu. Keluarkan kemaluan. Yang saudara cie. Ayo, Dino. Ngiring itu anaké aku. Buat tiban-tibanan yang ngaturang ayah. Ngiring itu pait menggilir. Tidak bangun ini. Enggak. Itu sudah tadi. Lén yang tadi mengkaji sing yang cocok. Oh, ya jalan ini. Jadi gini. Oh, yang ngiring itu anaknya aku baik, tidak baik. Ayo, Oke, jalan. Bapak, ini, ini jelas. Oh, Berarti kita tidak gelang nih. Nah, nah, nah. Jangan dong mandi, mandi cuma. Ngiring Ida Anaké Agung pait makilit. Gaji setiap bulan sing cocok. Jangankan kar ngemang komisi. Mabelanja ka peken, abdi kuda ja mabelanja amonto komisi. Sing taén beneh, jadi katangkil. né ngemimik titiang. Nggih. Karo dagang kelambitan. Kemarekan ajak dadua kiwa tengen. Nyaman sing. Nyaman titiang. I Bondo. I Bondo. Lacur sengkala tu nyaman titiang. Uling pidan titiang ajak mamarekan niki ring puri. Sengkala tu. Wih. Bos parekan ngarep cai. Nyaman cing sengsara dadi nengil. Eh, nak kéngkén nyaman cing. Anak ulung di semua baung. Anak ulung di semua baung. Nggih, anak tabrakan. Nyaman cing tabrakan. Tabrakan, anak tabrakan. Wih, nyaman tabrakan. Menjadi dia ya. Anak opname di rumah sakit. Bos opname nyaman di rumah sakit sing patuh. Nggih, yén mau tabrakan pasti ada metatu, ada metatu peranannya. Wénten. Pijat. Wénten keled. Siapa nih? Di selangkang pané. Ampik. Keled ampik. Di selangkang pané. Iya, yang penting metatu. Nah, biar menas tu arep. Yang penting metatu bisa mingsep ke. Napi bedik? Entutné nang dadi jalan angon. Nggih, tu. Pedalem titiang, I Bonto. Entutné nang dadi majalan. Nggih. Bukan murilokan nyamané. Nang menyama ajak dadua satwaluya apa adané. Sepet. Mon bareng-bareng. Titiang ngelokin. Takin giginé titiang apa? Kemudian takin gigi yang ngelokin. Nah, mangkin sami pang wénten jinah. Méweh idep, idepé kadi mangkin. Bedik-bedik pipis, bedik-bedik pipis. Nika ampun angenang titiang cepet, kena titiang I Bonto di rumah. Ada, nah, anak sakit di rumah sakit nika. Kena titiang ampun yo angen kén ipun. Anak di rumah sakit Gianyar. Kan melayinan. Aturang saji, aturang bakti. Ngawang-ngawang jelema untung. Dong sampun ya kénten puniki Sang Hyang Sedana. Hah? Wénten yén atu mapica yén amuniki Palungguh Cokor I Déwa pinaka tedung jagat mapica jinah 2.000.000 rupiah anggén titiang napi. Mi Ratu 5.000 lecek. Oh, niki madaging niki, tuh. Niki, Pak. Besok ngelalakan mesiram malu. Nggih. Palungguh Cokor I Déwa jagi ke rumah sakit. Nggih. Mesiram. Wah, liu né. Yén sing kéto carané sing bakat pipis. Oh. gelis né sakit né gitu. Sakit. Oh, kita kok baru benar. Nah, benar. Yes. Liu, Bang. Liu. Ya, kerja sama ya. Asal ngenot wis sakité ilang ya. Di mula mata pipis. Asal ada pipis, prajani binal. Tadi kéké jalan. Dum, ah, dum. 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 Ané ngelah idé to nyén, nah. Ngelah idé, ci ngelah idé. Ah. Ci ngelah idé, tapi kan cang berat nih. Bisa nyok-nyok. Ci nyok-nyok, jangan berpikir. Ah. Berpikir, cang. Jani kéngkén carané né ngedum. Nah, nah, kéné nah. Bagi rata nah. Oh, bagi rata cukup kan. Hitung, hitung. Hitung nah. Nah. Paling sing 2 juta tuh. Ya. Di ngedum né mbok kéweh, cang. Kéweh pada wis kéweh ngedum. Beralem ngedum tuh. Wah. Kerja sama, kerja sama, kerja sama. Yang ini berapa tuh? Ini beli nih. Beli tuh. Hah? Dia sing main ini. Nganggon pis sih. Oh. Nih. Tuh kan besik. Tuh besik. Né cang sik. Limang kali misi 10 kali. Asik. Badan to. Iki besik. Ngidang ci majalan to. Ngidang ci majalan dalam. Dalam gitu. Oh, tidak ada, ada. Ini nah. Topis gelah inget dong aja tak dua. Nih, ada banyak-banyak salah kena dalam. Sakit dong. Banyak lah, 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 lah. Beli, beli. Beli. Nganggon pis. Oh, apa nganggon keping? Ayo usaha cina pangan. Ya, boleh. Tawang pada liak. Ratno Mangali. Ratno Mangali. Ya. Inggih. Inggih, Ratu. Kapadinggo ring sikian titiang. Ya. Tiang Ratu titiang para kadulué tamet ring ajeng sakadi mangkin, Bapak. Gelas bermas. Asing-asing tah jani jadah sing ada. Ngawir ngakayu. Ada né utama lantaran raosan gelah. Wénten utusan Cokor Déwa ring déwék titiang. Mangda prasida kanggo tangkil. Wau sampun titiang ngomong ring puri. Ten wénten Cokor Déwa mangkin sida. Sampun puri mangkin. Wénten napi inayah Cokor Déwa? Sujatiné patut sepura paman. Ngiring paman sumenawan. Patrasida rahina jani. Yén gumanti punika déwa canan Cokor Déwa ring titiang. Rasa betek tan padeda titiang. Pilagi wecanan Cokor Déwa, tuan puniki kapatutan Cokor Déwa patut ngamatiang pisanan Ida Hyang Widi. Patut Cokor Déwa akulon-kulon dumun. Oh, sapunika wau Cokor Déwa ngrereh calon atur. Jaga nampin tatkala Cokor Déwa madeg nyakro. Tadi lagi-lagi Widya Sastra Surama panika. Mula saja Ida Sang Hyang Aji. Sawiréh pinaka sinari sajeroning. Ané pinih utama sing ana. Ingkang suka menika pegawai. cai malah beak ya. Sadurung Cokor Déwa lunga kadi mangkin, wantah kadi masaman lingsir. Déwasa puniki patut sampun Cokor Déwa mati. Duaning iring mangkin. Wénten petugas Ida matur piuning ring Ida Raja Déwata Déwata. Leluhur puniki. Mugi liwat mangkin Cokor Déwa. Wénten panugrahan Ida gelis prapta karya mangkin Cokor Déwa.